Bonjour, halo semua. Karena beberapa hari ini hujan, kita mau buat minuman yang bisa hangatkan badan. Kita rebus air, kemudian kita perlu satu buah apel, kita potong-potong seperti ini, dan satu buah pir, kita potong-potong. Masukkan semua buah yang sudah dipotong ke rebusan air, tambahkan kulit manis dan juga bunga lawang. Jangan lupa tambahkan daun mint supaya lebih segar. Nah, minuman ini kita biarkan mendidih sampai kurang lebih setengah jam. Ini baik, menyegarkan untuk tubuh dan bisa mengatasi sariawan. So, jangan lupa dicoba di rumah ya. Bon appétit, à bientôt.